Sabilang peteng beli setata mangayalan Iluh, Iluh Sari. Kéné. Gering tu ada sing macam apa, berapa cecek bilang peteng. Magending ya, Ki. Kan manusia magending. Matiang. Matiang. Apa matiang? Raksasa. Yang ngidang matiang raksasa maan pis 100. Terus apa? Terus tali. Ané orang cingén. Pengumum beli banjar, matiang raksasa maan pis 100 tali. Ané mang pis nyén. Di ngawang. Cici, cici, ngujang magaé sing tawang ci. Muji lepung penggang muji matiang raksasa tu, aor raksasa mati ci bangkau. Han ngaben pling sing melas juta cin lan pis tu, ngalih pis 100 tali bin kuda cinoro. Ngut ciné. Cimané politik ci. Apakah harga diri ci tu maji 100 tali? Apa ci ngelapis 100 tali, men ci sing bisa ngatur kéweh. Yang penting pengaturan. Kéngkén carané ngatur. Makané ci maca buku agama, ci apa-apa ada ci ngono galeng buku agama. Ci baca buku agama apa-apa tu. Begamaé mungguh pa catur purusartha pa dharma artha kama moksa. Maksud ci tu? Ancing lapis 100 tali. Lapis 100 tali. 30 tali. 30 tali. Anggon dharma. Dharmaé kewajiban. Contohné, amun cing lak panak sekolahin panak ci tu kewajiban tu. Amun cing lak kurenan mara bangun bang belin dapur kewajiban tu. Setok 30. Bin 30. Bin 30. Anggon kama. Kamaé kesenangan pribadi. Apa demen cié? Aduh jalanan. Setok 30. Delek-lek ke 100 norok ngutinin. 30 dharma, 30 kama, tangasané tabung untuk hari esok. Ini ngencelmu ci wéh. Makané di buku tu mungguh sadana sidaning dharma, sadana sidaning kama, sadana sidaning artha. Ngerti ci? Ngerti. Apa artiné ci? 30 dharma, 30 kama, tangasa tabung. Ngerti? Ngerti. Ibi ulin ci telun betawang tu. Ngerti? Ngerti. Ané sing ci ngerti, pis 100 tali dija tekané. Tuh, asing ngerti. Kan ngedum 30, tangasa, ngerti. Uyang-uyang nasa ban Cina. Bedané, yén kéné té pocol ci melajah masenti né. Ditu. Makawin, makawin, di awak ci suluh di kekawin, penyak santi, penyak damé. Di kekawiné mungguh pa utsaha talarapana. Artiné, hidup ciné harus punya usaha. Tidak boleh berpangku tangan hidup ciné. Oh, ci harus tekun, kun, kun. Ci sing tekun ci. Dikitu. Bin dadi tukang, bin tukang pajak, bin tukang borong, bin tukang parkir. Lagai jemaah ci gaén-gaén sing pragat, bin dadi guru, bin tukang, lagai jemaah ci gaén pragat sing gaé. Baru tepuk ci tabia mal ci nadak mau tabia, lima buah tabia ci mudah tabia. Pang nyak berhasil. Tekun, kun, kun. Wah, apa tekun, wah? Ci, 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 ujang ci bisa. Wah, bisa ngukir. Ngukir ci. Apa ukir? Paras ukir, kayu ukir. Yén mapragat? Adab. Nyembeli nyén. Yén. Layah basah kenampalan paras ya, mah. Ada kebut-kebut nasa ban Cina. Beda ci blog né. Blog, wah. Blog sing ngaci sing ngerti kan pemikiran saya, wé. Blog. Blog. Mak harus ci melajah. Nara anamitra angluwihaken wara guna rumuhun. Apa artiné? Tidak ada sahabat yang melebihi daripada pengetahuan. Pengetahuan itu sahabat utama. Kejarlah pengetahuan itu. Patut né? Ci harus melajah. Melajah, wah. Ija melajah. Ija melajah. Si guru. Maya. Ada guru gratis, punya ada guru gratis. Wah, ada yang lah pipis apa ngon maya? Dakin gigi. Adi ngeruwet-ngeruwet men ci masalahna. Bedayan kéné ci gelem né. Gelem wané? Gelem ci sing ngaci sing ngerti, otak ci sing jalan. Gelem. Gelem. Banyak seger. Ubah dan. Kija. Ke dokter. Maya. Nénén malu céng wa ngerti ké kena ciné ngerti wa. Nyet ci nulungan wa nang suksema wa. Nyet ci mengentaskan wa dari kamiskin wa berek wa berteng ci perimas kan ci. Bungut ya. Kalau ci nulungan wa tidak memenuhi sasaran. Jadi gitu. Yan wa bedak, yéh bang, yan seduk nasi, yan kiap galeng wa bang. Men ci wa penting sing kén tutur agama. Do bawa tutur. Ané penting ci pis. Pis wa bang. Yan bebang ci wa pis wa aja ngedum 30, tangasa. Élah wa tutur bang ci wa nutur ci dum wa. Adi de gering tu di lengah banjar ci ngampen ci didian sini. Bener bang gitu. Tugas pemilihan capres nyén pilih ci. Iya, di jomong ci. Capres. Tahu ya waé ingat tahu orang waé. Kéngkén wang orang nu sing ingat-ingat. Luber. Luber, é? Langsung umum bebas rahasia. Langsung. Ci langsung ke TPS nyoblos tidak boleh diperantarakan. Umum ajak makejang milih 17 tahun ke atas. Bebas. Apa nyet ci milih orang lain tak boleh memaksa. Rahasia. Orang lain tak boleh tahu. Foto. Luber langsung umum bebas rahasia. Ci nyén pilih ci? Wa golput. Kan hak tu kebebasan. Kecil lé. Pilih tu sing. Man keliru. Melén pilih jak keliru, é. Melénan. Yén pilih hukum ci ngenon keliru dadi benin. Maksud yé, amen ci sing bareng milih pada saat pemilihan umum, suatu saat terbentuk atau terpilih seorang presiden atau apakah, pada saat dia memimpin melakukan kesalahan dan lain sebagainya, ci sing adi protes. Dia gitu. Ci tidak bareng milih, berarti tidak ikut memiliki. Pang ci berarti bareng protes, maka ikutilah, barenglah ci memilih. Itu kewajiban ci sebagai warga negara. Eh, demen ba ci andup né. Demen sing. Ini demen. Demen sing andup né. Ibi bo liwat di wang andup né kena kepuk cicing, eh. Makan tu ci, sayu orang ci, zaman globalisasi melajah lah ci. Orang melajah, ada apa? Ada apa pikir né? Pocol tu hidup Betara ngomong ci lengar. Kena ci ngawak ngawak gitu kan Betara ngomong ci lengar, ada artin lengar gitu. Apa artin lengar wane, Ceng? Artin lengar itu dapat dibagi menjadi tiga. Dum ci telu, nah, suai. Betul ci, betul, dum telu, dum telu. Artinya lengar bagian depan, bagian atas, bagian belakang. Yén lengar bagian depan, artinya ci IQ tinggi, pengetahuan luas, ci pinter. Asal wa dueg, pasti dia malu lengar. Amen lengar di duur né, oversex, ilmu mental tinggi, bagian cewek kuat. Amen lengar di duur né, ayan-ayanan. Wa bukonyo lengar, ci stres. Ngujang wa stres, ngitungan 30, tangasi. Stres ci. Makanya pang da ci stres. Kéngkén carané? Berhentilah ci membanding-bandingkan diri ci dengan orang lain. Berhenti membanding-bandingkan diri dengan orang lain. Positive thinking lah ci. Olahraga. Selalu, selalu. Méh nyangket ketan ci nah. Penyengeti tu. Belajarlah ci, tuntutlah ilmu setinggi-tingginya. Du dadi apa pikir né? Sebab zaman globalisasi, kebutuhan hidup semakin kompleks. Oh, yan butuh hidup kompleks. Betul, betul, betul. Ing betakon benar-benar né. Ing kéné, kebutuhan hidup semakin kompleks, artinya kepentingan hidup, keperluan hidup jadi semakin kéweh. Semakin liu, makanya ci harus maju, pemikiran ci harus luas. Pang ci bisa membaca situasi zaman. Sebab hidup jadi itu makan yang penting tu, liu kebutuhan tu, primer, sekunder, dan lain sebagainya. Kan makan apa primer, sekunder, Profesor? Legener, ah. Gitu penjenawang tu, penting hidup penjenawang tu. Nak kéweh di, da ci itu merotes dan unjuk rasa kan tu. Berpikirlah ci. Oh, berpikir pang bisa ci medan cén beneh, cén pelih. Pang ngerti tu angon otak ci, ci Betara ci bab, kén Betara ci bab pikir angon berpikir, pang ngelah ci wiwéka. Wiwéka tu ci pang bisa nimbang-nimbang cén beneh, cén pelih. Apa buin ci berpikir harus pikiran intelek, harus maju ci.